Dikhianati. Bukan dia yang mengkhianatimu. You've been betraying yourself too. Begini loh, selama ini kamu berimajinasi berlebihan tentangnya. Semua yang baik tentangnya kau ciptakan dalam benak. Semua yang buruk tentangnya kau carikan pembenaran. Manusia bakalan berubah juga kan, gilahmu. Dan yang kamu cintai adalah dia yang ada dalam imajinasimu. Dia yang kau kira-kira tak akan meninggalkanmu. Dia yang kau kira-kira akan tetap menepati janjimu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar Sobat Roket ID semua? Semoga kita selalu dan senantiasa dalam keadaan sehat dan baik-baik saja. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan belajar cara membuat efek suara telepon pada smartphone Android. Ini nggak perlu berpanjang lebar. Cara membuatnya teman-teman itu kita menggunakan bantuan aplikasi Voice Changer with Effect ini. Teman-teman bisa download aplikasi ini di Play Store secara gratis. Nah, kalau udah download teman-teman, kita langsung buka aplikasinya. Oke, di sini ada banyak banget pilihan efek suara yang bisa kita pakai. Namun di tutorial kali ini kita nanti akan pakai yang efek suara telepon ini. Suara telepon ini ya. Nah, di sini itu kita ada 3 cara untuk membuat suara jadi efek suara telepon teman-teman. Cara pertama itu kita bisa langsung ngerekam suara kita ini secara real time seperti ini. Yang kedua, kita bisa mengubah teks jadi suara pakai fitur Create Voice from Text ini. Nah, ini kita bisa ngetik, ntar yang ngomong itu aplikasinya kayak Google Translate gitu. Nah, satu lagi, ini kita bisa mengimport mungkin rekaman teman-teman yang udah disimpan di smartphone Android. Kita pakai yang ini, import pre-recorded sound, kita ambil yang my device. Nah, ntar kita dicari ini cari di mana nyimpen filenya, file audionya. Nah, tapi di contoh kali ini kita akan ngerekam langsung teman-teman. Kita akan mencoba secara real time. Oke, langsung aja kita klik tombol ini ya, mic yang senyum ini, kemudian kita tap untuk mulai ngomong. Ini contoh saja ya, saya nggak jago banget sih ngomong kayak gini langsung. Dikhianati. Bukan dia yang mengkhianatimu. You've been betraying yourself too. Begini loh, selama ini kamu berimajinasi berlebihan tentangnya. Semua yang baik. Oke, kalau sudah kita tap stop recording ini teman-teman, kita tap mic-nya. Nah, langsung aja kita tap play ini teman-teman untuk mendengarkan hasilnya. Entah kedengaran apa enggak ini. Ini nggak begitu kedengeran ya teman-teman, emang suara saya nggak kenceng. Semua yang baik tentangnya kau ciptakan dalam benak. Semua yang buruk tentangnya Oke. Kalau udah kita klik ini teman-teman. Kalau mau di save ya, kita tap tombol save recording. Simpan. Ini namanya. Bisa dikasih nama apa? Mungkin kata-kata ya, kata-kata. Atau enggak, contoh satu. Oke, kita simpan. Recording have been saved. Oke, berarti udah disimpan. Nah, buat nyarinya itu disimpan di folder ini. Di folder mana ya, tadi saya lupa. Voice Changer with ini ya, Voice Changer with Effect. Nama foldernya ini Voice Changer Audio. Nah, di sini
Nah, audio ini bisa teman-teman gunain buat dijadiin suara background, dijadiin sebuah video kata-kata bijak yang menarik. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya, nggak perlu panjang lebar. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.